Sabi guys, chal jana business start hoise. Moi khan etia toh etu khai khai kena bishi chal ase. Pani first khabo de. Sabi. Eneka business start hoise de. Kunba guys, apni khan para morom lagise koile toh order kuribo paribo de. Aro direct phone bi kuribo paribo. Moi la description te phone number bi ase. Phone kuri kena book kuribo pare de, sabi. Chal jana. Iman taste ekta ase de. Sabi. Etu kena pack kuribo. Koi dikhabo. Etu sob dikhai dibo de. Aro real malik tu kun ase? Etu bi dikhai dibo. Malik tu original tu duita ase. YouTube te ahibole dibo. Malik ke bi. Etu kiman ase? 10 toka. 10 toka na? Only 10 rupees. So, guys, hunise na? Apni khan jodi lagile tu comments kuribi de. Aro contact number tu already description te ase, moi la number. Tate para loi kena contact kuribo pare de. Aro location tu kote lobo, apni khan para etu hisab detail kuribi. Kiphire under tu deliver kuri dibo. Kiphire village tak deliver kuribo de, 10 toka la etu. Etu para comments kuribi de. Village tak ahi kena deliver kuri dibo. Sabi de, iman taste ekta ase de. Sala pauri kena bana time te tu kina banaise. Apni khan logote dikhabo tu para nai. Hoile aji apni khan para support kuri thaka nishina next vlog te moi sure dikhai dibo. Sabi. Aro etu nohoi kena na guys. Sabi. Pure local. Etu bi order kuribo pare de. Akhuni ase de. Pure organic ase etu. Moi khan toh etu dawai sawai eku nahale de. Pure organic ase sabi, puchi kena ase. Toh etu etia toh mehen kuribo, hat pra ena kurina na tok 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 koi na kiba ekta thori kena. Toh ena kurina jui la opor te tate sukabo. Toh etu bi apni khan pra support kuri thakile ek din toh dikhai dibo. Etu bi kina banai. Sabi. Mamuli chal nohoi de, guys. Sabi. Iman taste ekta ase de. Apni khan bi jodi lage koile tu 10 toka ase. Order kuribo pare. Koa nishina Kiphire village tak deliver kuribo de. Toh, complete hua piche te bi dikhai dibo. Ini sai thakibi. Kina kina banai ase. Ek mok taste kuri sabo de, aro bi. Sabi. Maha taste ase de. Maki toh moi kha dikhisile thuk pani giri ase. Stroke kurile nahabo na moi. Ba. Sabi, guys. Aro apni khan lagile toh, etu basket bi order kuribi de. Etu bi pai jabo. Notun pai jabo etu bi. Sabi. Enika ase de, guys. Moi khan enika life tu thake de. Apni khan para morom hoise koile tu, jodi apni khan para etu kini dibo napare koise koile bi, morom para apni khan para etu moi la video tu forward kuri dibi, aro ekjon para ekjon dikha baji kuri kena morom para etu sell kuribo dibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. To guys, bar bar apni khan lote request kuri ase. Morom para apni khan para kinibo napare koise koile bi, apni khan para kinia nishnai kuri kena apni khan para ekjon para ekjon ke sathi khan lote etu la video tu pohonchai dibi, ena kuri kena moi khan la etu pickle tu sell kuribole dibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. Jodi kinibo napare koise koile bi morom pra sell kuri dibi de. Etu video forward kuri kena bishi bi nohoi, 10 toka lagai ase. Hoile bi life tu 10 toka pra bi ekta kiba tu kini kena ghor te use kuribo pare to na. To morom pra etu nishina age te bi support kuri de maiki manu khan ke. Chalo guys, aji la vlog tu etu kuribo de, khali apni khan lote etu pickle tu kinika sell kuribo dibo, apni khan la idea lobole karne aro apni khan la morom lobole karne video bana la ase. To morom pra age te bi etu nishina support kuri thakibo de jo. Kali aro bi thali dibo de jo, bye bye.